Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Musidɓe julɓe, haray miɗo faala yewtude yewtere raɓɓiɗude, faamina kala faalaaɗo faamude. Mo faalaaka faamude woo kadi, haray ko problème makko. Premier on, ko honɗum woni imam? Imam ko ardotooɗo wonɗo yeeso, ɓe yimɓe juulata ɓaawo mum. Allah daali, "Inna Ibrahima kana umma." Imam ko hikkiɗo yeeso, jogiiɗo ganndal, julnoowo. Ko honno woni ustaaz? Ko jannayɗo Aarabu, si tawi woni ka ɗemngal Arab. Amma ka français wi'en professeur, amma ka anglais innen teacher. Ko honɗum woni teacher? Ko ɗum woni ustaaz, ko ɗum woni professeur. No woodi ko mi faalaa yo jamaa ndaarooɓe lan ɓen min yo ɓe faamu. Premier on ko honɗum? Jamaa on wonaa on obligé ndaarugol lan. Gila fuɗɗiɗon lan ndaarude haa hannde mi yoɓaali goɗɗo mon fus. Onon kadi on yoɓaali lan fus. Ko mi woni waɗde kon ko fii Allah, naa fii mon. E intérêt an min. Parce que si mi heɓi en baraaji ko intérêt an. Min mi wowlanii on ɗum ɓuri laabi wuluure. Min wonaa mi ustaaz. Naa mi ustaaz. On yi'aali lan janna école. On yiiraali lan école. On tawaali lan e école. Fewndo ko mi janngi, buy e mon ɗoo anndaa lan. Naa fii lan jooɗi yeeso mon ɗoo, hilan yewtude. Waɗon ka hakkille mon, awa min ko mi ustaaz. Ɗon anndi ko homɓe woni ustaaz? Ko sifa Docteur Muhammadu Wuri en, Ustaaz Tayyib en, Ustaaz Sulaymaana en. Ko ɓe woni ustaaz, ɓe tawata ko ɗum woni métier maɓɓe on. Ko janngugol janna. On yi'aali lan janna goɗɗo. On yiiraali lan école. On yiiraali lan jooɗii e banc. Te kadi naa mi imam. On anndi non ɓe wi'i wo ka français, wo piggal bonaneeɗi ko wota jaabo mo. Mi yiɗaa wowlugol ɗum e mot français on, parce que kaanay. Miɗa anndi no woodi yimɓe buy waɗuɓe lan fan, yiɗuɓe lan. Si ɓe nanii mooji kaanɗi goo no yalta ka hunduko an, sattay e maɓɓe, ɓe ɓiɗoto. Kono mi faala tun jaabagol ɓe wowlooɓe ko woni e wowlude ɗon kon, min mi haajaaka e ko wowloton. Mi ndaarataa ko wowloton, mi ekkutataa ko wowloton. Miɗo anndi ko wonɗon e wowlirde on fow wonɓe e wowlude ɓen, mi ñaamanaa on goɗɗum. Mi joganaaki on goɗɗum. Ko ngañaneendi tun. Ko parce que hiɗon reeni, maa ɗon tanƴini, maa hiɗon sikka hilan ɓuri on. Mi ɓuraa goɗɗo fus. Sabu ɓe wi'ay gaynoowo haaju fow heɓay ayɓe. Si a yimɓe goo no winnda na fow imam, an a anndaa ko hombo wonɗaa adressude, parce que ko imaamuɓe ɓen adressuɗaa, naa Mohammed Bari. Min innde an nden ko Mohammed Bari, wonaa imam, wonaa kadi ustaaz. Faux ustaaz mettataa lan, parce que a tawraa lan lekkol, a yiiraa lan lekkol, a tawaa lan jannude, ko ustaaz ɓe yennuɗaa, wonaa min. Sa inni lan non faux Mohammed Bari, ɗon si lan faalaa mi bloka ma. Blokugol ma ngol kadi, mi blokataa ma ka Facebook. Mi blokete ka Messenger. Ko fii honno mi blokeray ma ka Messenger? Ko fii wata winnditu sifa ɗum no yi'aa, tawa ɓernde ma nden fatay, nde metta, tawa a waawataa winndangol lan ko faalanoɗaa winndude kon, si wonaa hara a yaw créeɗaa compte goo kadi. Kono sa inni faux ustaaz, min naa mi ustaaz. Ustaaz ko jannoowo école. Min ko mi neɗɗo simple comme tout le monde. Ɗaɓɓay no mi wuurira e ɓeynguure an nden e arkise. Naa diplôme ustaaz mi woni e wuurude. Naa diplôme imaamiyaagal mi woni e wuurude. Ko yeru ko Alla anndinimmi kon, ko fanɗi kon mi woni e anndinde. Mi añantaa kadi goɗɗo hay fus ko moƴƴi. Kala ko moƴƴi ko mi anndi, woni du'a, woni toragol Allah, woni winndugol, woni yewtugol, woni si mi yi'ii ɗoo ko woni lekki, mi hollay, mi yeeya, mi heɓa arkise on an ko neɗɗo on nafitora. Mi añantaa ɗon hay gooto. Onon non jooɗiiɓe waɗi golle mon fow ngañaneendi, waɗi hakkille mon fow e fiksugol yimɓe ɓen, wowla, on alaa objectif hay fus si jooɗee wowlon ko onon tampata. Min hay gooto e mon waawataa lan yiltude illa an yasha Allah. Miɗo anndi si miɗo mari 100 añuɓe lan, lan mari 1000 yiɗuɓe lan. Wallah. 1000 no yiɗi Muhammad Bari. Naa ganndal mi mari, naa jawdi mi mari, naa ŋari, naa darnde, ko Allah bugii ka ɓerɗe maɓɓe yo ɓe yiɗan. On waawataa hen fus, on waawataa. On tampira e hoore mon. Mi faala tun yo jamaa on anndu min ko mi neɗɗo simple comme tout le monde. Je ne suis pas oustaz, ni imam. Quand tu insultes les oustaz, tu penses que tu m'insultes. Tu m'insultes pas parce que moi, je ne suis pas oustaz. J'ai pas une école. Je enseigne pas. Je suis pas un professeur. Moi, je suis un simple citoyen comme tout le monde. Je suis un simple Mohamed Barry. Je vends mes choses. Si tu as besoin, tu achètes. Tu as besoin pas, tu me laisses tranquille. I'm not a teacher. I'm not a teacher. My name is Mohamed Barry. I sell the clothes, I sell the other thing. If you like to buy, buy that. If you didn't like, let me alone. Why all eyes on me? Why some people talked about me? Talk to me. Why? I don't know what happened. Je ne sais pas pourquoi il y a certains gens, ils sont là de me viser. Il y a certains gens, quand je parle un mot, ils sont là de critiquer, de parler mal, de transformer de manière, c'est pas bon du tout. Ɗum ko égoïste yaagal. Sifa ɓe yimɓe ko yimɓe égoïste. Ɓe inni non un imbécile, on lui frappe par silence. On répond pas un imbécile. Parce que si tu réponds un imbécile, il va continuer de te déranger. Regarde-lui bien et ferme ta bouche. Ko ɗo portoɓe wi'i. Fii kala mi prononce no kaaniri, ma no feewira, kono onon nanooɓe français ɓen, on faamay. Min mi alaa tan jooɗagol diskita e goɗɗo. Mi yeeyay piiji ko mi woni e yeeyde kon. Wonaa a obligé yo a ndaaru, ma a sooday. Wonaa obligé. Si a soodaali, Mohamed Bari no mari woɓɓe goo soodanooɓe mo. Si a ndaaraali lan, hay jinnaaji ɗin ndaaray lan. Donc, tu te fatigues, mon frère. A waawataa wowlude ɗo haa mi yilto. Adu, on yi'i o Big Soul, un petit frère à moi en France, Souleymane. Wallahi, mi ndaari ɗo yewtere makko, parce que ko neɗɗo mo mi yiɗi respecti. O wi'i, enen yimɓe goo no jogii ngañaneendi. Ɓe yi'ay musiɗɗo maɓɓe no waɗa goɗɗum, ɗo yo ɓe sutenu mo, hiɓe wakkili sutenude janano. Hiɓe wakkili yaade sooda goɗɗum e juuɗe janano, si ɓe yi'i siɗɗo maɓɓe no yeeya, ɓe boykota, ɓe sabota mo. Fii tun wata o heɓu. Onon on yi'ay ɗo Zairois, Congolais, Nigérien, Niger, Béninois, Ivoirien, no yeeya piiji, ombon hunduko mon, woɓɓe e mon fanka. Wolta, susta, parce que ko ñag. Mais Mohamed Bari, kala ko ɓe yi'i hilan waɗude, ɓe etoto hebbugol bote e mum, jiiɓu jaaɓanno, waɗa commentaire ji yenna, fii tun découragugol. Annda ɗum encouragay, parce que huunde ko wonɗa e sabotude hollay ko huunde wonde importance. Min ko ko mi woni e yeeyde lekki ɓuuri, lekki yawre, lekki ŋuuro, wallahi no nafude yimɓe goo. Hay sabotooɓe goo suuɗoto ley sooda. Kono min, je m'en fous, parce que moi, je cherche l'argent. Ça m'intéresse pas. Min mi yeeyay woni. Sa udditii boutique, a wi'ataa an ko giɗo ma e gaño ma tun. Giɗo ma tun yeeyata, yeeyata. An ko adduɗo mbuuɗi o, parce que mbuuɗi windaaki o ko giɗo ma, o ko gaño ma. Moi, je vends mes choses. Kadi, welay lan moƴƴa yi'ugol yimɓe ɓen no sabota ko mi yeeyata kon. Parce que yimɓe goo ko humpaaɓe, anndi enen ndaaren. Goɗɗo inna ɗo Alla daali, Nelaaɗo maaki tato, nayo, njowo, yi'oto no ndaara mo. Kono so yiɗo goɗɗo no yenna yimɓe ɓen, neene e baaba, no woola haalaaji ɓoyliiɗi, a yi'ay ɗo 2500, honno 5000 vues. Yimɓe men ɓen no humpa. Yimɓe ɓen etike haa ronki. Yo mi hollu ɓe fii o lekki ɓuure, lekki yewre. Non. Non. Ɗum ɗo ko ɓe inta kon, ko monopole mi waɗi ɗum ɗo. Ɗum ɗo lan monopolise ɗum ɗo. On gere haa ronko, on waawata. Mi fuɗɗike yiide ɗo conci, yimɓe ɓen fow worgo warganni. O, mais c'est normal. Naa min jeyi Facebook, naa min créé Facebook. Faalaaɗo o weeɓita yeeya ko faala. Vous êtes libre, comme moi je suis libre. Mi monopolisa Facebook. Si lan waawno ko min tun yeeyayno. Kono mi monopolisa Facebook. Kono non ko mi monopolise kon, si on inni on ittay bireedi on ka hunduko an, maɗɗo ɗon. A ɗo mettay fii. Wallahi, Big Soul ko yewtu kon ko goonga. A yi'a ɗo musiɗɗo men hannde, pullo musiɗɗo men, hino waɗa ɗo huunde, ɗo yo en sutenu mo, o avansa, ko yo en ndeku hoore makko nden woɓɓe e men. Wallahi, ko ɗum tampini pullo. Ko ko mi wowlata bimbi e kiikiiɗe. So on yi'ii en feppa, fus haɗa feppen si wonaa ngañaneendi pet. Pullo yiɗaa musiɗɗo mum ka heɓata woɓɓe ɓe, naa non fow, woodi fuɓɓe sutanayɓe. Wano hannde, o suka musiɗɗo men naɓaaɗo ɗo yo waɗoy ko innetee kon clip. Mi haajan alaa non e sifa ɗin piiji. Kono ɓay mi nanii Big Soul no yewtude, ko yewtere makko miɗo écouta. Fotuno yimɓe ɓen ko e sutunu on ɗon. Ko yimɓe njelo hannde, musicien ɓe, artiste ɓe Sénégal, ndaare wano Youssou Ndour en. Ɓen no jogii emploi. Fii kala musique no harmi. Je vous dis la vérité, musique no harmi. Ni écoute, ni yimugol, fop no harmi. Ça, je vous dis la vérité. Voilà. Enen ɗo kadi fop non, alaa e men mo heɗaaki musique, maa mo heɗotanoo ko musique. Parce que en finaa tawi hiɗen janngi, anndi musique no harmi. Enen ɗo buy e men heɗotono Tupac, 50 Cent, heɗo haa jooni, heɗo Petit Yero en, heɗo Binta Laali, heɗo kala musique mo faala. Si ko Zaïrois, Pepe Kallé en, Coupé Décalé en, ɗum fof yimɓe buy heɗoto ɗum. Ma heɗinoke, ko woni hiɗen tori Allah, wota Allah ƴettitu en e sifa ɗin piiji. Kono enen ɗo fof hay gooto e men wona neɗɗo mo tawata waɗaali bakkaatu. Personne n'est parfait entre nous. So on yi'ii goɗɗo no woni e laawol, wata on waɗu onon wasi onon, ko onon woni Raqiib e Atiid, onon ko on surveillant, ko onon woni contrôle de jamaa on. Non, enen ɗo fof men hiɗen waɗde bakkaatu. Ko ɓay tun Allah no surri en, yo Allah ɓeydu surrugol en ngol. Alaa e men mo alaa waɗde bakkaatu. Nelaaɗo maakiino, "Kullu ibnu Aadama khatta wa khayru khatta'ina tawwaabu." Min awa ko mi yewtata on, onon wonɓe lan ndaarde ɓen, vous n'êtes pas obligé de me regarder. Si vous voulez, ne me regardez pas. Ɓuytataa lan fus. Vous n'êtes pas obligé de me regarder. Ko ɗum mi faalaa e jamaa waɗu ka hakkille mum. Et je vais vous dire une deuxième chose aussi. Moi, je ne suis pas Oustaz. Moi, je suis Mohamed Barry. Je suis fils de Guinée, fils de Pita, fils de Hore Korse. Voilà mon village natal. Hore Korse, c'est mon village natal. Je ne suis pas Oustaz ni imam. Moi, je suis une personne comme tout le monde. Je cherche l'argent. Je cherche comment avoir l'argent. Je travaille et je vends mes choses. Si vous voulez critiquer les imams, moi, je ne suis pas imam. Vous ne m'avez pas trouvé à la mosquée, même à l'école. Vous m'avez vu une fois étudier à l'école, université ou lycée ? Non. Vous m'avez vu faire la prière à la mosquée ? Non. Donc moi, je suis à ma maison. Je porte mes habits parce que c'est moi qui ai acheté ça. C'est pour moi. Et je parle, c'est tout. Hannde on yi'aa lan e juulde lan julna, onon ɗo wonɓe wolde ɗo buy. E on yi'aa lan kadi e école miɗo janna. Min mi yeeyay woni. Je vends mes choses. Si ça t'intéresse, appelle-moi. Si ça t'intéresse pas, laisse là-bas. Woolee ɗo faranseejo men ɓuɓɓinay ɗo reedu, men doginay reedu faranseeɓe ɓen fof. E onon nanooɓe faranseeɓe ɓen fof. Inchallah. Faranseejo amen ɗen doginay reedu. Kala faalaaɗo reedu mum dogu, ara ƴetta lekki heɗo faranseejo Mohamed Bari ɗen. Parce que menen men helay, ka men heli o. Min anndi on faamay. Haray ko ɗum ɗon mi marno ko mi jonna on information. Barakallahu fikum. Miɗo inna en selen gañani.